Qutlıqlap qoysańız boladı. Taza biznes basladım. Ne biznes dep atırǵan bolsańızlar, ishlerińizdi dúbirletpey, birden-birden aytıp taslayman. 18-, 19-, 20-lanshı aprel sánelerinde bolıp ótetuǵın Bayram Perdebaevtıń «Qızǵaldaq» koncertine 50 mıńnan, 70 mıńnan biletlerdi kóp etip satıp aldım hám de koncert kúni hesh kim bilet taba almay atırǵan waqıtta 150, 200 mıńnan satıp, pullarımdı ele de kóbeytip alaman. Biznes qılajaqpan ba, ya ananday bir ayırım jaman adamlardıń qılıǵın qılajaqpan ba? Qullası, bunday biznesti qılmaymız, házil edi. Minekey, ázizler, Quda qálese, 18-, 19-, 20-lanshı aprel kúnleri bolıp ótetuǵın Bayram Perdebaevtıń ájayıp koncert baǵdarlamasına jaqsı jerlerden, jaqsı orınlardan biletlerdi alıp, ózimniń ofisime aparıp qoyaman. Waqtıńız bolǵanda koncert kúni ya bolmasa koncertten aldınıraq siz óz biletlerińizdi satıp alsańızlar boladı. 50 mıń som artqı qatarlar, 70 mıń som aldınǵı qolaylı orınlardan boladı. Bárshe-bársheńizdi jaqsı, ájayıp koncert dástúrinde kútip qalaman. Men de 3 kún dawamında áne sol jerde bolaman. Siziń jaqsı dem alıwıńız, kewlińizdi kóterip qaytıwıńız ushın bar imkaniyatlarımızdı, bar sharayatlarımızdı iske salamız. Aldın ala biletti alıp, kewildi toq qılıp qoyıw ushın, minekey, teatr kassasına kelesiz. Mánzil: Allayar Dosnazarov, Ekstrennıy bolnicanıń qarama-qarsı tárepinde. Sonday-aq, Makler Nukus kanalınıń mine usı jerdegi ofisınan da satıp alsańız boladı. Bárshe-bársheni koncertte kútip qalamız. Awılımda bir gózzal bar, basqasha, basqasha.